Matsheloni ri khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo washu wa Shift. Nṋe nga dzina ndi pfhi Kamupombe, ndi tshi vha fhulufhedza uri vha khou ḓo itakala nga maanḓa. Sure tshano musi it's a Tuesday, we're excited, rapper Scotch never dies. Ke skete. Ngapha wena ugcoke kanje. Yebona. Ke Scotch le nna ke black. Yeah. Mara Ke tsa gago ke black. dikhibidu. No, but a ke re wa bona gore redinyane teng mo le nna mona e teng. So re balancile. So re balancile. Ai, re tlhabile today, re sekone. Re kry-ile di-memo. Re kry di-memo, re kry di-memo, ga gona Sibambe problem. kahle namhlanje. Alright, before re tswela pele, it's a pity gore GP camera e la go tsamaya so ba sa e lokiša gone jwale. This person e lokiša gone jwale. Dries Lota, it's his birthday today. Happy birthday, Dries. Fix that camera. Maybe camera 2 can see him. Mara it's in the dark, we can't see him. Alright, sisemoyeni, ningakwazi ukusifonela ku-0391337220 okanye ke kuFacebook nakuTwitter @ShiftOn SABC1. Ka tla go senya nako ge ke nako la gore tsena ko What's in Your Mind. Alright, ukhumbule ke mntasekhaya, What's on Your Mind ke sithatha ngana ngontoni na? Ungasifonela ku 0839133720 or SMS ku 33720. Email address ya rena ke shift@sabc.co.za. Mamela ke nantoni na ufuna uyenza ke mntasekhaya. Manje ku email very quickly. Kukho i-email ebuya ku, I will tell you now. Ithi Akanyang Wadiseko, morning, what's on my mind now is from now on I'm going to stay on my lane and stop comparing myself with other people. I wasted a lot of time comparing myself. Now I want to love me for me. Kutsho yena ke mntasekhaya. Alright, ku Facebook ne Twitter mandichekishe go. Alright, okay, Facebook. Mandichekishe, mandichekishe, mandichekishe. Okay, ininzi, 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 ininzi iseza. Okay, Owen Mabuza Bas O, good morning, shifters. What's in my mind? It can be done to develop, what can be done to develop our education system around the globe, not in South Africa, not only, but all over the world, so that we can all be in the same level of education. Owen Mabuza from Mpumalanga, KwaMhlanga, Sun City C. All right, Danki, EKZN. Yebo, njani? Siyaphila, kunjani baba? Ngiyaphila, nikhuluma noDanki kwaMabanga kwaNongoma kwadala eMphakaneni esigodi. Bengisace mina futhi ngoba kuyi nje on my mind ngoba kuyi isikhathi samalunge Human Rights Month ne. Mina ebengisacela nje ukuthi kwenziwe nje Nkosi yami, ngiyacela ukuthi uhulumeni ukuthi ake akasiphe amalungelo alinganayo thina amadoda kanye nabantu besimame, ngoba manje ngathi amalungelo wethu awalingani kahle kahle, ngathi abantu besimame banamalungelo amaningi ukudlula amadoda. Nasephalamende makucatshangwa indaba yamalungelo kucatshangwa abantu besimame, hhayi amadoda. Awusho elinye ilungelo nje abesimame abanalo ongenalo wena ofisa ukuba nalo? Uyabona nje makuthiwa nje nginendlu nje kanje, makuthiwa ngithenge indlu mina ngemali yami, kodwa manje sesiyadivorce, le ndlu angisho idliwa umuntu wesimame, mina ngisathola nix, sengiyolala ehostela nabafowethu and asengisala nanix, nemoto idliwa uye ngoba nakho sinomntwana. Ngiyakuzwa, yazi mina liyi-one ilungelo ukuthi why if ubaba nomama bayahlukana or azange bashade, umuntu okhipha imali ye-maintenance ubaba kuphela, even though umama uyasebenza. Uyayibona? Maye ngishaya akaboshwa, ma ngimshaya uyaboshwa uboshwa manje. Uyayibona yonke lethu government akake ebone kahle. Ngiyayibona, yazi. Amalungelo agrand sonke. Okay. Thank you from Ngiyabonga. KZN, dankie. Siyabonga. All right, re ke check ko Twitter ka speed if go na le di what's on your mind. Son of Mapiki. Mamela ke ne, I might be in trouble for this one, but zayifunda. This is live television. The Guptas are destroying our country, they must go. What's on your mind? Akutsho mna, kutsho uBongani underscore Duncan. Yo, kuthenda bona ke iGuptas apha sana andizukwazi. Cela ukuba ugcina umsebenzi wami. Zodwa uthi I achieved something this year. I recently registered my business. I'm busy with marketing now. All the best to Zodwa. Sifuna abantu abafana nani, abantu abatsha abaqhubekayo bakhulisa ezomnotho kweli le South Africa. Sibusiso Phokwana are Sundowns dominance at PSL and in Africa. Okay, amasandawana. All right, ke mntasekhaya, ma check check because yazi ba every Tuesday check abantu abatsha abenza izimanga. Batho ba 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 dilo tse dikgolo tsa go fetisha tse le gore wena le nna le wena re tlwaetse every day. Shifters on the move. Isikhathi sese-Shifters in the Room latsa gore mo ke kula ke sibhiyozela abantu abayenza umehluko emphakathini. Namhlanje ke we are joined by uTshepo Moloi, o tlo re botsa ka application ya gagwe ya stokfela. Ra tse gore re gola ko dikasi tsa rona, re tseba stokfela, re tseba society gore ke bomme ka Sunday ba tlhakana, ba nka tšhelete and then maybe tshwara ke mama ka mo, oh, e isiwa ko bank. So re tlo botsa gore gena ge application ya gae e different jwang from di-stokfela tse e leng gore di a exista no. Abuti Tshepo. Dumela, o kae? O sharp? No, ke tswile wena. Before re kena ko appong ya gaone, Ee. South Africa batho ba save e? Eh, batho ba save ko South Africa, empa ba save ka stokvel. Eh, ha ba save the way traditional, batho ba save ba isa tjhelete ko bankeng, haholo ba save ka di-stokvel and di-stokvel di mefutafuta. Ha re bue ka application ya gago ge. No, application ya ka e designetswe for di-stokvel. E designetswe for di-chairman le di-treasurer, ho etsa mosebetsi wa bona bo be bonolo, ho etsa sure hore ba capture di-payments, di-claims le di-meetings. Ha ba le di-meeting, oh, ke mang o kolotang, ke mang o sa patalang, ke mang o patetseng. E different jwang? 'Cause I mean, every Sundays ba tlhakana, maybe ga mme Moloi, and then ba ngwala go ba le treasurer e ngwale gore okay, mme mang mang o ntshitse 250. But I want to know gore wena no bone eng ha o tlo qala application, ke eng ntho e no e bone ko ka se gore eish man, batho ba o ka re ba fokola when coming to this. Ka nako le ke sheba di-stokvel, ke bone hore ba na le ho ngangahana, ba na le ho kwatelana hore ke mang o ntshitseng tjhelete, ke mang o ntshitseng tjhelete. Ka bona moo hore okay, maybe go batlega transparency, go batla go bonagala hore, go etsahalang ka stokvel sa rona, because ha o sheba hona tje, ke chairperson le treasurer ba tsebang fela go etsahalang ka stokvel. So nka bona hore okay, maybe if di-members tse ding ha di ka bona hore and ba thusana hore okay, no, ke nna ke ntshitse and le nna ke se ke receipt ya ka ke ntshitse. That's why stokvela, the app itself, uses that route. Yeah. So ke se stokvela ba se bitsa gore ke Mbalentle, and obviously maybe le bona ba na le challenges tse o fetsang go bua ka tsona. Mbalentle e etsang, re o thola jwang, re joina jwang, ke tse feng dilo tse e leng gore we need them rona e se Mbalentle ha re tlo qala re download application ya Download. gago? So as everyone ko hara stokvel se ntse download application gore a kgone ho bona stokvel sa bona se etsa jwang. Go batlega lebitso la hao, go batlega sefane sa gago le email. If o na le yona email, mara ha o sa na yona go lokile, mara ntho e important ke nomoro ya gago. O kenya nomoro ya gago and then o thola pin So, code. Mara qaleng, ke Mbalentle akere? Ee. Re 10. Ee. Ha ke download application ya hao, ke register, go batlega di details tsa ka Tsa or hao. tsa rona? Tsa hao tsa ho qala, and then le tsa lona kaofela. So tsa lona, o tlo kenya lebitso la stokvel sa hao ke Mbalentle, o kenye hore aim ke eng, hore why le hlakane kaofela, and then o kenye hore ke bokae tjhelete e leng yona ko bankeng, and ke bokae tjhelete e le ntshang as stokvel. If le ntsha 200 ranta, then wa ngola mo hore re ntsha 200 ranta kaofela rona. And then, e be e bereka jwang application ge? And then ha o so go jwetsitse hore stokvel sa rona se next week, maybe se next week Saturday. Right, then application itself e tla hopotsa. E hopotsa kaofela motho ko mara stokvel hore e sa lebala ka hosane or next week Saturday go la le stokvel, and o kolota 200 ranta, o tshwantse o ntshe 200 ranta. Ha o sa e ntse 200 ranta eo, e tlo o botsa hore wa kolota wena, abuti Tshepo or abuti Busi or ausi Busi, wa kolota. And then e tlo bala hore okay, if re ntse tjhelete kaofela, if re Le ten, ten, yeah. Which means ke 2000 ranta, ke re ntsha 200 ranta E e felletse, felletse. E tlo tjho hore no, kaofela se re ntse tjhelete ke 2000 ranta, and ke tjhelete ntse e ko bankeng eo. Ha treasurer sa e bank tjhelete eo, then wena o tlo tseba hore no man, la tjhelete e shotang. The day o kopa bank statement ko treasurer ya gago, o tla bona hore no man, tjhelete e 2000 e ha ya kena kapa e kene. So ha ke batle batho ba latlhege, tjhelete e ha e tla e le 2000, ha e tle ko Tshepo Moloi, akere? E ya ko banking e leng gore ba e berekisa Ba e currently. berekisa currently. Tshwanetse e ye ko bankeng ba berekisa currently. Tse ding di-stokvel di a itshwara tjhelete, ba kadimisana ka tsona tjhelete, mara ena application at the present moment re etse hore okay, ke tjhelete e yang bankeng. O kgone ho bona hore tjhelete ya hao e gola jwang. I think the biggest problem ka ho save is that a re bone hore tjhelete ya rona e gola jwang. And therefore a re tsebe hore re hotsa kakang as batho. So application e tla bontsha gore okay, within this 3 years or within 6 months tjhelete ya lona ne le 2000 se godile ebile e ntse bokana. E ntse bokana. E tla o botsa, and e tla botsa hore ha o kopile claim na, ke mang o ntshitseng claim, or and e tshwanetse e kgutsitse neng as well. So application e re download ba e bitsa eng? Ba bitsa stokvel, o e peleta ka S T O K F E L L A. A lena website? E re la le yona website, website ke w w w dot stokvela dot com. And then dinomoro tsa rona o ka re letsa ko 011 513 3526. Abuti Tshepo, ke lebogile ne. No, Ke tlo ba leboga botsa nna, le nna mo le moswethu ba se joine. Ee, le wena o se joina kere. Ya, le nna la buta rona tlo joina. Re tlo qala sa rona. A Re qale ke re sa joine rona. ko appeng ya Sa hao. shift, ee, o se kenye sa lona. Sa shift, ne? Ee, se kenye sa shift. Thank you, Tshepo. No, Thank ke you, a Tshepo. leboga. All right, all the best, Tshepo. Before I go break him, khona into engene lapha from Facebook sana uthi Orlando Velem waseBhayi uthi, "Shift morning, my birthday today, I'm watching the show." Uthi Orlando Velem waseBhayi eValma. And then kukhona enye apha Gamu ithi, "Ithanda inwele zakho. Zanele Dlamini, I love your Thank hairstyle, you, Gamu." darling. And then Mphonuku are this is taking TV presenter to the next level. Siyabulela kakhulu. Xa sibuya ebreaking mntasekhaya kukhona ii-conditions ezininzi ezenzeka emazinyweni wabantu. Sometimes xa udibana nomntu ungamazi khona ivumba eliphumayo. Sometimes uthi uthetha nayo mane kushawarisha ngamathe. Sometimes xa uthi uyathethe nayo uyahleka umntu because akafuni ujonga amazinyo wakhe, or sometimes umntu uyathetha athi mandiyakuva mani andiyazi. Zinintsi ii-conditions ezikhoyo, abanye abantu abanazi choice. We're talking oral hygiene namhlanje ke mntasekhaya. Siyakubuza umbuzo ke into yobana, do you not go to the dentist because A, of fear, B, affordability, or C, it's just not important kuwe? Xa sibuya. Shift, SABC Education and bidorbuy.co.za are giving away 30 vouchers to the value of 3,500 rand each. You can buy almost anything on Bid or Buy, from brand new products to second-hand items and hard-to-find collectibles. To qualify for this voucher, you need to be 18 years or older, have an email address and access to internet. SMS BID, your name, surname and birth date to 33720 now and stand a chance to win a voucher to the value of 3,500 rand. This competition is brought to you by Bid or Buy, a safe and simple online marketplace. Re kgate ba re ba thanganetsa kha mbekanyamishomo yashu ngwana ga shiko amogele gape go shift ka labedi mo botsana kudu. Today re bolela ka oral hygiene. Wa tseba kae kapa ka mo leng gona go na le batho ba e re go bolela le ena go na le monkgonyana o la o tswang ka moganong ka mo e le gore a itee ke mathata a beng le ona senenneng, or re bolela le ena ko share motho a re pha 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 ko share ya o tshwa modimo. Oh, sometimes motho a re o tlo bolela ena le ya tshega batho ba because go na le mathata. So we're talking about all those things. And a ba itire batho ba modimo, a re se ka tshegang, a ba itire. Batho ba modimo, or re tla ra bolela le wene ba eish, wena. Ee. Ko ra o tsebe gore motho wa one o mmotse jwang. Oh, sometimes o kry-a batho ba le ba gore ga ba bolelane o dula tswa madi. Kore wena, eh, di ka dilo di na le madi, ha ke tsebe gore cause ke eng. Or go brusha meno every morning, senenneng wena every day go tswa madi. A bona? Ke di-condition tse dintši Oh, mena la o ba le magobe mo le ga ka tlhapa motho ona yo ba. Magobe jalo a matšhomo. Or o kry-a motho a etswa botokwa a na le a le a ma-brown. A ma-brown, Mare ke metsi a gore ke metsi a letswai. Ee, or a tswa sweet ela bo Daniel Ntona. Bo Amanda Mangwe. Mara Ntona a clean, a ke itse gore Ntona wa diebe ka re maybe o dula Gauteng, o ja diapole every day. Okay, we are live. Ke mntase ka kwa se ke 0839133720, SMS 33720, shift@sabc.co.za email address yethu. Bangaba ifoni yakho irhabaxa, ihelehele, clever. Ine 3G uyakwazi usifumana ke social media mntase ka Shift on SABC. Kuzo zonke Shift on SABC 1. Do you not go to the dentist because fear, affordability, or you just think it's not important? Ngumbuzo wethu ke lowo. Ah, mara re gola ra tsa gore ka mokana rena ho ya ko doctor gore ke lo checka meno ya dentist. Mara go gola ba go gapeletsa batswadi. Ah, wa Ba ba utlwa- tsebang botlhokwa ba ya dentisting. Ah, nna se- nna ebile Go se tsholo ka mo le Joburg o iperekela. Eh, a ke mind o ntšha 6000. Hey, okay. Let's finish the ke share batho re botsa tlo bolela ka oral hygiene gore botse botse ke eng ene e hlola ke eng. Sometimes batho ba re hlola ke dijo tseo di jang, or sometimes ba re aowa ha o sa tlhape meno vele o tlo nkga molomo. Lerato. Hello. O kae? Ke teng, o kae? Ke rata gold ya gago gore wa tsona. E ntle. Tshepiso? Hi. O sharp? Yeah, ke sharp. Putsandile? Yebo, sis. All right. Ke sharp kakhulu. Doctor? Yeah. Le kae? Thank you. Re tswile. Hey, Doctor o cool. Yeah. So should we call it Dr. Hendrik or Dr. Koni? Like, hey. Dr. Koni. Dr. Dr. Koni. Koni. Yeah. Okay. Sandile, ha re bua ka oral hygiene re bua kang hantle hantle? Oral hygiene imayelana nokubheka nokuzinakekela komuntu kwamazinyo. Yeah, njengoba lisho igama oral akusho izinyo lodwa, umlomo wonke. Okay. Yeah, kusho ukuthi lapho sibala nelimi nomhlathi ngaphakathi namagums. Umuntu angazibuza ukuthi okay ilimi lenzeni ilimi? Angithi sinokuyibona itapeti necarpet phansi. Mawuzohamba khona unyaka wonke iyangcola. Nolimi olunjalo. That's why kubalulekile ukuthi ungaligeza at least kabili ngelanga. Yeah. So geza amazinyo ekuseni nasebusuku before ulala ne? Yes, nasebusuku And before ungakhohlwa ulala. ulimi. Ungalikhohlwa ulimi, libalulekile kakhulu. Okay. All right. A re boleleng ka Oral conditions. Ke tlo e fa lebitso leo, Dr. Kone. Yeah, ntate. Yeah. Mehuta ya a ke itse gore ke malwetse goba mehuta ya di-condition tsa meno. Ya, re ka re ke malwetse. Re na le malwetse a marinini, re na le malwetse a meno, re na le malwetse a ka moganong. Yeah. So a na le mabitso a mangata, but malwetse a teng ke yona a. Interesting, because sometimes o tla kwa motho a re a wa smell se sa motho o seng kgang, botse botse se tswa ka mo. Ha motho a na le monkgo, re starta mo molomong. Mo molomong, Yeah. Re check re bone gore meno ha a bolana, sa bobedi di-gums tsa gae a di na madi na, jaaka le buile. If re sa bone gore go na le bothata mo, ke gona re tla kena ka mogare. Mogare. Yeah, a ka ya bone dingaka tsa mmele. Ee. Tshepiso. Yeah. Bothata keng? Like now the color of my teeth, like I get comfortable like I own. So like body conversations is so na, it's never easy go di etsa. And then usually like people ba nkitse ke le motho o ke ratang like ke busy ka phone every time because like conversation like one on one you're going to need to open your mouth. Then go fihla meno it's never easy because like sometimes like during this week before ke tlo tla mo showing like ke spendile nako le batho and then some of them ba tall, some ba short, so like even if you short like color ya meno o tlo e bona, and then even if you tall like you can't just hide it. What's uncomfortable ka color ya hao? Like I think I yellow nyana so like every time ke a brusha go seng ke sheba mo spilling like color thing is just I think Doctor Batla Wa mind or bontsha? No, I don't mind. They know it actually. Are they? They look normal to me Yeah, though. yeah. Yeah, But to sharp. me like Ere- they're not. Ena mantle. Okay, maybe ke khole or mhlambe ukuthi Yeah, I ke think we far this way. Yeah. Okay, Sandile. Engakusho nje ukuthi abantu banamazinyo ahlukile. Yeah, njengoba nisho nina they look normal to you. Kodwa kahle kahle yeah, they're not normal. You found that abantu bane fluorosis njengoba benisho ekuqaleni ukuthi ikhozwa amanzi endawo osukukhulele kuyo. Amanzi ano south, yeah. Amanzi ane fluoride kakhulu. Isuka iningi so i change amazinyo. Then umuntu mayekhula sihamba isikhathi alokhu a change color. But ngenhlanhla ke i-dentistry even la South Africa is growing. So we have ama solutions. UDr Mhlampa angasiza nakhona. We have ama solutions enza ukuthi umuntu abe namazinyo amhlophe ke. Okay. Yeah. Before siya That lapho, can be used. Tshepiso, ke batla ho tseba ha o gola mmeno gone ntse e le problem also or a kgotsa le sharp a le white and then maybe a be a change and a changeitse ke eng? Cause one a kgotsa le sharp one cause like ke tsaletswe ka mo Gauteng. All right. And then in 2006 ka movela to Northwest, so like metsi a teng a salty, so I think ke yone the reason. Ke yone the reason. Yeah. Doctor? Yeah, jaaka buile, re na le, go na le metsi a na le re bitsa fluorosis. Fluorosis a ke itse gore ke e beye jwang because a ke itse puo tsa rona a di na fluoride. Meno, metsi a na le fluoride. So fluoride if level ya teng e le ko godimo, ke yona e etsang gore meno a nne le color. But ha ke sheba a gae, gore color e e start ga bana ba le ba le ba banyane. But if a godile, ha ke a sheba, ha maswe thata. Ha maswe thata. Yeah. But bontle ha motho ke yena bo bonang, A bo a tsebang, kere, yeah. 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 But ha batla solution kapa ha batla thuso, thuso e teng. Re na le thuso ya go bleacha meno, batho ba kata, ba kene mo surgery, and then after 1 hour o thola hore o tswile meno a hao a le masweu. Kapa go na le di-tray re le fang tsona, o di sebedisa ko gae. Ko gae, yeah. Ko gae, Okay, yeah. ntse kenyang jelenyana e le Jele, mo yeah, teng. jele yona e, yeah. Oh, Di kenya okay. ko gae. And then ha o batla go kepa meno, gore na le di-cap re di bitsa di-veneers. O ka re kepenyana o e mamaretsa mo menong, and then color ya teng e white, and yona e etsa gore le meno a nne straight sentle. Oh, So okay. thuso e teng. Yeah. Jaaka o buile. Lerato, gold. Wa gopola a re gola ne? Ko yona ba batla tšhelete ore ha o le le gore o motho Or if mama ga or teacher ga ke mistress o na le medical aid e. Ya le or doctor. Yeah. Gold wa ithola re bona ka wena ka gold gore yes sesa ga bo ka mo bana le tšhelete. Lerato gold e thotse neng? So ke thotse 2008 I think. Yeah. 2008. Ne leng no bone mang ko eno ba kenya di gold or ne le fashion style sela sa hore. Okay, firstly ke my mother, mama ka o na le gold. Oh. And then le taba di medical aid wa itse gore yo ha o na le medical aid, you know, le yeah, I think le my friends, most of them ba na le gold, so ne ke feel gore like ha ke nagana no yone ke nagana gore ke peer pressure in fact. Because everyone ko sekolong a na le yone, re batla go etsenya go gotlhe. Okay, ele ase ele ke le yeah you. Yeah. And no yana ke feel gore na ha ke sa e batla, and then ha ke batla information ka yone gore o intsha jwang, people tell me ka disadvantages tsa teng gore ha o intsha o tlo go end up on le di permanent what mo menong. Ke ba di doctor. Yeah, and I so wanna take it out. Ke batla go intsha gold. Ke gold fela, se gold le cap akere. Ke gold le cap. Okay. Ke kopo Yeah, you can. Smile. Okay. Yeah. Thuso e teng. Okay. Thuso e teng re ka le ntsha ene re tlatse meno wa gae, re ka le kepa gape ka re bitsa crown. Crown ke cap e tshwanang le meno. Re make sure re matchisa meno a gago. So ha re kepa o ka se bone le o bona gore o na le leno le lentšha. So because I get ba le file leno le ba kenya gold. So ha le ntsha gold lo kenya crown e tshweu and then le file le ska bona. Yeah, ndi zone zezo, yeah. So they won't be permanent. Wa ke re thumetsa gore ba tlo ba bo permanent what? Ba re like ha ke botsa around gore ha ke batla go ntsha, ke batla information gore ha ke batla go ntsha gold. Like the procedure ke eng and all that. So ba mpolella gore yo o tlo go tshwara ke meno, o tla opa meno, mare nina ya tla etsang, wa bona. Yeah. So no busy fela ka di rumor o sa botse ko doctor or ko dentist. Ha ke se ke bile nako. Okay. Yeah, man. Asambe Mpumalanga sithethe no Samuel. Hello. Yebo bhuti kunjani? Kunjani? Siyaphila. Vali volume. Ke vali volume e TV sokwazi ukuzwana mina nawe ne? Okay, angicwishe. Yeah, icima. Okay, ngicela why amazinyo anokuba greenyana emagamsini akhosa yini? O amagams aba green. Okay, ungabe phansi ucinga awuvalanga i-TV. Ivalile. Awuyivalanga? Serious ivalile. Sizwa kayi 3. Okay, okay, right. Okay. Khuluma no Sandile ke. Yeah. Okay. Okay, siyabonga bhuti for a question. Then into eyenzakalayo ukuthi ukule camera. Into eyenzakalayo ukuthi mawungabrusha amazinyo ukuhamba kwesikhathi kuba khona into egreasy ehlala la in between amazinyo negama, and negama nalo li producer izinto zalo. So ukudla nakho kuhlale la nama acid nakho konke okuyemlonyeni nje kuhlale la mase kuyaqina umuntu ahlala ngakukhiphi. That's why kubalekile ukuya ku dentist at least after 6 months uyocleana nje, uyo remove lezi zinto lezi ongakhona ukuziremove ngebrush at least after 6 months around. Yeah. So zisuke lezo zinto lezo zichange color ke, that's why ibona yena zireflect ngathi zi green because zingena subgingivally la ngaphansi kwamagams. Zireflect as ngathi zi green, and ngaleso sikhathi abantu abaningi ba complaina ngokubleeda kwamazinyo. Yes. And into ebhedayo ukuthi lezi zinto lezi azihleli nje zidla amagams kancane kancane. Angazi noma ngena notice ayinogogo nabomkhulu kule age yabo amazinyo ngathi sekamade. Yeah. Awekho made amazinyo, amagams aphelile. In fact, I've got a picture and I wanted to ask Guti, why abantu abadala kuba so amagama abaso. We can go full screen, Ivian, if you can, Lapayan, because I wanted to ask the thing, Guti, why is that? I was asking our producer Ubusu Guti, abantu abadala amazinyo ayakhula. Iyona lento engishoyo Aaron, ukuthi ukuhamba kwesikhathi these brown things ezihleli hayi ukuthi zihleli nje. Angithi it's a foreign material endaweni wrong. Yeah. In fact, usekhona Samuel? Ubuzile uthi usandile sometimes senze ukuthi abantu abawageza amazinyo. Uyawageza amazinyo Samuel? Too much. Too much. Okay. 2 times a day. Okay. Yeah. Indlela abrusha ngayo. Ibaluleke kakhulu indlela obrasha ngayo Khuluma ekhaya. naye straight, mbuze ukuthi ubrasha kanjani. Nayo kule camera le. Ibrush ngiyayishintsha, ngisebenzisa ibrush for more than 2 months. Wathi ngathi ngiyibrush manje. Unga sane sam. Ibrush ngiyayishintsha. Oh, ngiyakuzwa bhuti, but ibrush ungayitshintsha, uhambe ukline noma kangakhi, but i-technique oyisebenzisayo, which is a circular motion ma ubrush, ibaluleke kakhulu. Uyisebenzisa at least two times in a brush day. kanjani? You brush in circles. Oh, okay, hayi. Yeah, you don't do this because ma ubrusha in vertically la, uthola ukuthi ibrush alikhona ukureacha kwezinye indawo. For iminyaka eminingi wena ma ulokhu uscrub, so alikaze lafika nje ibrush for the past 26 So years. ngingathi Ungenzi so. Ngithi ubrush in circles, because in one time already, uyabona uma wenza so in one time already, ibrush ingenile la, lathinta negama, laklina na ngapha emaceleni, emasayidini, compared to doing this. Angithi ubuso nabo asubugezi so, because uma uthi uzoshiya la, ushiye la, ushiye la, then iminyaka mayihamba ushiyile la, ukaze waklina nje wena for the past 30 years. I Then have to that's confess. when Mina ngibrusha kanje, yazi. I know, same here, same here. Nami ngifuna nje ngibrusha so. Then I hope from today nizochange ke. Ke kopa ho oketsa moo. Dankie, Samuel eMpumalanga, ne? So ha le brusha straight, re na le problem re e bitsang abrasion. O thola gore mo gaufi le di-gums tsa gago di starta go thewa kapa di ye ko godimo. And then go starta go nna le sensitivity mo di-gums. So go brusha straight, go na le di-problem tsa teng. So, yeah. Tshepiso, o na le potso? Yeah, like now I was busy go internet ne, like I came across something like hydrogen peroxide le soda, like what they mix together, and then they are recommended by Colgate. So I'm busy using it right now, and then every time I use it, like my gums, they burn. Then I feel like meno a ka katswa. So like I just want to know if it's safe or I should stop using it. Le tla mo araba after the break, ne? Morago papatso re tswela pele re bolela ka oral hygiene, se shuti. It was a normal day, just like any other day for me. I was preparing to go to school. Everyone was sort of in a panic mood. So I asked around what was going on because I was so confused. There was a strike that was going on, a bus strike, and people were pushing. I tried getting inside the bus. This guy who was standing in front of me knocked me over. The guy knocked me like this, and everyone just went like, whoa. Bye. I looked at him for like a second and I came back to reality because I was bleeding, and he just continued as if he had done nothing wrong. At least he could have said sorry. All I could remember was me holding my hands like this. I got up and then no one even tried to help me. I was in tears. I could feel that something was wrong when I felt that something was moving within my mouth. I could feel my teeth. I just did this, and my sister came over after an hour and she took me to the dentist, and that's where I had my teeth removed. Yeah. That's how I lost my teeth. When I talk to someone and then they see that I do not have my front teeth, when they talk to me and then they discover, whoa, she has a gap, wow. Well, I'm not going to talk to her because she's so and so. And that really hurts me a lot, actually. It has cost me, I would say, friendship with some people, because some others feel that they can't be associated with this type of person. And I think I've lost a bit of who I am, because the perceptions that I have of me is either I did it as some sort of fashion sense, or maybe it's a style, or I'm just some person who's actually, I don't know, loose, or just someone who doesn't care. When I would have to laugh, I would just, That's how I do it actually. Like I cover my mouth with my hand. Actually, I've learned to laugh it off now. And that's exactly what I mean. Gore you end up o tswalela molomo ha o tshega. Dr. Kono, ke bone o dumela o shake tlhogo. Molomo, meno, ke taba ya bohlokwa. Ha re thabile, re a tsheha, re a ja. Ha o se monate, go ja, re a kwata, but re a ja. Taba ya self-confidence. Ke a gopola ha ke sebetsa clinic ya mmuso ko Randfontein. Ho tle ngwana a na le dijara tsa 18. Leina la gane le crackile. Ha ke fetsa o le tlatsa ke le fila, mme wa gae o le alla. Because ne a nagana ka nako tse ngwana a sena meno, a sa kgone ho tsheha sentle. Ha a tsheha ba etsa jwalo, re kwala. Yeah. So taba ya meno e bohlokwa. But thuso e teng for me. Yeah, because Tshepiso, what's the question? Yeah. Go etsa meno gore a nne masweu. Re sebedisa di-peroxide ha a boile. But if o etsa ko gae, bothata ke hore o thola gore ha o di measure sentle, and then o starta go tjhesa marene a hao. But if o ya ko dentisteng kapa ke advice gore go ye mo dingakeng tsa meno kapa di-oral hygienist, because ba sebedisa di-bleaching materials kapa meriana ya go bleacher, okay, e le measurileng sentle, ba e checkile and ba tseba gore e safe for the gums. But if the gums di tjhesa, okay, it's better gore a stop and then a bone ngaka kapa a bone di-oral hygienist. Two things, Sandile. Kokuqala, imalini ukushintsha umbala wamazinyo abe lighter. Secondly, if uTshepiso continues ahlale la ahlala khona njengamanje, uzoza azobleacha ne. Mara if i-problem isemanzini ane more fluoride like you said, azobuya futhi abe yellow mos. Okay, the first question, it ranges from, I will say 2,000. 2,000 rands? Yes. Okay. 2,000 rands. But kunama appointment amaningi, because you'll have to maintain. I would ayenza nje, then that's it. I was the guy one in the basic. I was the guy one. Okay. But lento ngizoyisho izophendula umbuzo wesibili. Akhona amanye ama options ongawenza besides ukwenza tooth whitening. Le udokotela bekayimentionile before, ye crown. Yeah. Ungenza ama veneer crowns. Ama veneer crowns, ukukhatha izinyo, i-crown elifana elimhlophe elifana ne njengoba besho njenge gold tooth. Eli shape yezinyo, eli complement amazinyo. So you can just decide ukuthi okay, since I cannot afford ukwenza wonke lamazinyo, because uhlala nayo impilo yakho wonke. Since I cannot afford ukwenza wonke, let me just do at least these the front ones 4-4. Ngaphansi nangaphezulu. Abantu abaningi nokubabona. La smile khona vele. Yeah, la smile khona. Okay. Ngifuna uTshepiso ntshela ukuthi yena so far bekaluka sebenzisa ini. Like na like ke ne ke brush like usually ka toothpaste. And then go na remedy ntšha eno e berekise. Yeah, ke yona ya hydrogen peroxide. So yeah. Abanye basebenzisa umlotha. But no, mawungageza ngomlotha, trust me, azoba mhlophe nje. I know, isathi sikhule bethi shaya ngomlotha, And ibe ngathi amhlophe vele, but I don't think so. Well, does it work? Wa tseba go na le di remedy batho ba rona ba di sebedisang. Ka madi a mabe a medicine kapa Western medicine, are so di check re di analyze. Because I'm thinking, man, if we berekisa molora o na le maswikanyana, ha o khona no se for tsholo soft o. Yo ha o tsebe ka ne re se or. I'm glad I ka gola ka nako ya lona tse. Ha re go sa ne re bue le Jane. Jane ezanini Jane. Le kae? Re le kae? Rone ya comment le gone ke rata le nna ke na le bothata bwa meno. Ma? Re tsheleditse. Sis Jane. Tswalela volume ya TV re tlo apa botsa ke re. Ya le ngo. Re ya go kwa tswalela vela volume ya TV re tlo kgona go kwana sharp. Eh. Le yang go bela. Eh. Bolelang le re bothata keng? Ke Ke na le bothata bwa meno, like forogo ke na le go hlapa meno, then le mathapama ka hlapa meno. So mara go no tshwana le ge ke hlapile, go no tshwana ke na le smell-nyana. O kry-a ke bolela le batho ba kgwabo ba rata go itshwara dinko. Ke be ke kgopela thuso gore nka šomiša eng gore ke se sa. Okay, let's go phone. Let's go phone fa se re ke butšeng dentist Sandile akere. O ya brusha enough, but kune smell still is a bad breath. You know that makhuluma nabantu ba. What could be the cause? Njengoba bengingasho before, it's the diet kakhulu. Ngimamela ngoba asho yena. It seems like we understand ukuthi kwenzakalani because we are brush. So which means oral hygiene care ikhona. So mainly I diet. It doesn't. Yeah. Izinto adlayo or izinto akhula zidla. Njengani so? Usisi konje uthe ukhulelephi? Etsanini, usetsanini. Yeah. Njenga I'll mention amasonja. Yeah, ukudla okunjalo. Yeah. Okay. Amasonja nisimlomo. Sandile. No, I'm not saying that, but yawadla amasonja mina every week. I'm not saying that, but okunye ukudla. Or yena isystem yakhe. Digesteke kahle. Okay. Okay. Oh, Jane ukwila ke. Akekho isiZulu. Oh, okay. O re buti Sandile, maybe e dira ke gore dilo tse no di ja o sa gola goba dilo tse o di jang no. Wa kusha ke re. So ra re tshwantse o change diet plan ya hao. Ko re lebelle re ja eng. I don't think a sanjane o change fela because I tsebo re ke eng ya seng. Dr. Nyoko bolela something. Ne ke re go botlhokwa gore a ye clinicing dingaka ya. Okay, ba re ko clinicing Jane ke re. Because yeah, because bona ba tla kgona go tseba re o ja eng leng o brusha bjang o brusha neng ba tla kgona go tlhalosetsa gore okay maybe bothata ke eng wa bona. All right. Thank you ngwana gethu. Asikhulumeni ngabantu abana you know kunabantu abakhuluma ne umuntu ugcwele amathi and then amanye ahlala lana yona ikhosa yini? Ha bolela motho ona o na le makore ke batho ba le mathe ka ramlomo mathe a mantši man. Okay, yes re na le mathe ka mfela ka mokana rena but ona tletse and then a mongwe a feletsa dutse ebile o omeletse. Omeletse. Okay. Re na le di-factory mo madi a tswang ko teng. Ka mo le ka mo. All right. Go na le batho one a bana madi mathe a leng enough. Sa bobedi go na le bana le mathe a mangata. One how nwa metsi thata. Sometimes o thola gore go tlala mathe mo molomong. But if e le problem re sa tsebeng gore tswa ko kae, go betere go ye o bone dentist kapa ngaka because go na le meriana ya teng e ka fokotsang gore mathe a se ka tswa thata. Okay. Yeah. Xa sibuye breaking ke mntaseke sa check bana zintoni ezi basics esinosenza thina namna nawe bana si at least bena oral hygiene esemgangathweni because yazi bazininzi izinto utshilo sanduba ngamanye amaxesha sizinto esizityayo masonja kanje ngamanye amaxesha uyazi ba intoni engenye enzekayo mhlambe kukhona ii-questions abanazo alright noSiphiso nabazaziphendula but ke at the end of the day i-oral hygiene inintsi ngamazinyo ngama you know zigums lulwimi inintsi yonke le nto lena including into esitya siyenza ntoni na thina. Do you not go to the dentist wena because of fear, affordability, or mhlawumbe you're just thinking, it's not important? Xa sibuya. Ra la mogala o tswa papatsong mo mhla re bolela ka oral hygiene nna la buti Aaron Roblisha. Besikhuluma nge break. Mina ngithi ngifuna ukubleacha, ngifuna ukuglossa, you know, but no. You don't need it. I'm going to do it regardless. Really? Yeah. But in fact, mamnyama udaka like mina. Ma yelunyana kancane, that's when you more sexy than my wife. Ke batla go bleacha ko rakiwa ke wa sa. Ma kana neng. Serious. Okay, KK, end of fire, Soweto. Hello, sis. Hey, kunjani? KK. Ngikhona njani? Siyaphila khonto. Inkinga i-shifting nginenkinga yamathe uma ngikhuluma aphumayo zi-two. Nginenkinga futhi ye-receding gums and sele na-identify already ukuthi it was my i-brushing technique yam eyenza ukuthi i-gums ziresinde. Now ndingayibusela njani isimo ukuyityhora seyikhona leyo problem ye-receding gums. Especially lapha kuye emihlathini la. All right. Emasayidini ya. Ungabeki phansi ifoni. Ungabeki phansi ifoni KK Sandile. Okay. I'm going to stress endabeni yokuthi Ubrushe 2 times a day and go to a dentist 2 times a day. Because isimo once 2 times a year. I mean 2 times a year, thank you. Because isimo once saba njena kusuke sekumoshakele. Once amagama ngempela azafika kule level le yokuthi nawo asezadlekile aphelile. Kanti if uyaya 2 times a year, udoctor uzobona kusa early then I intervene kuleso simo if you do go to a dentist. So like uKK ebuza manje ukuthi how can I reverse i-condition? Ayireverseki? Kuzodepend ukuthi igama seyidleke kangakanani. Oh, okay. Yeah, but it's going to be difficult. Yeah. KK uzwila ngithi? Angizwanga kahle. Uthe sometimes that's why be encourage ukuthi kumele ugeze amazinyo twice a day, morning and evening, and then uye kwa doctor or dentist at least twice a year. Every 6 months uye khona. So now so identifyile ukuthi promina ngishilo. So I think into kumele uyenze manje either go to udoctor wakho or ku dentist wakho a check ukuthi igama seyidleke kangakanani, and then they'll tell you if iya reverseka or not. Yeah. Yabo? I problem yamathe uma ukhuluma ngikhuluma. Amathe? Sandile. Yeah. Amathe amaningi lento bebuza ukamo earlier on. Yeah, ka thola gore seeing that gona no a ke na setshwantsho gore meno a gae a jwang. But the way ke bonang ka teng, I think gona le dikepe ka mogare ya amen. So obviously if u bua because a gona a kere meno le di-gums di a di thibela gore meno KK amazinyo akho ana ke ana gap in between. Awana gap ahlangene ana gap. Go better gore a Okay, I think either way, like Dr. Hendrik esho kumele uyo consult kwa doctor abantu or at clinic bazokwazi ukunikeza i-idea ukuthi kwenzakalani. Yeah. All right. Thank you ne. Okay, cool. Ku social media, Twitter, Pasopa ati the cause of Jane's oral odor might be the lack of brushing the tongue thoroughly. I once had that problem. Sandile, is it true? Yeah, it is true. It is true. Njengoba bengishilo nami. So, mentioned before. Abanye ababrusha abantu bakhohlwa ukubrusha ulwimi. Yes. Also to massage gum. You know, once in a while, we massage gum just for your blood flow. We massage gum kanjani? I wish I could do that, but izandla zami azikho clean. Mara izakho muzi. Yes, but okay. Umassage gum kanje. Oh, on top. Yeah. Yonke indawo nje umassage umlomo wakho just also for your blood flow. Kanje. Yeah. Oh. Actually, it feels good. Ngaphakathi ngithi. Ngaphakathi nangaphandle yonke indawo. But nala ngaphandle yenzo zozo, yenzo so, zozo. It feels good at the same time I blood flow iyenzeka. Oh. Okay. Lerato. Jwale ka hore gold ke eno but okay, a re qale re bue so. O na le tšhomo tse leng gore you know sometimes ka fela rona maybe o tseba somebody or colleague ya gago e leng gore maybe e na le bothata ba nkga molomo whatever. O mmotsa jwang? How do you tell a person? Sure. Before you go doctor. Na I ne ke na le classmate. Okay. Ana le problem eo, ne? And then mo classeng wa itse bana ba sekolo ba yang, mo classeng botlhe tla be le bo gore mara motho o nkga molomo ene o rata go buela mo mothong. Wa re sa batle someone maybe close to ene, o a bue le ene eng. And then nna ka mo tseya vele. Ene ngwanyana wa teng ka mmotsela ko site-eng ka mmotsa gore o user toothpaste ya eng. Okay. And then ampotsa ka re o itse ke eng ne like ne ke na le problem even though I was lying ke re ke batla a feel like ke re le nna ne ke na le problem eo e o nang le yona ena a re problem ya eng ke re like yeah sometimes ha ke tsore ke gore a o tla maybe o lebetse go tlhapa meno or what sometimes o na le go na le bad breath nyana wa bona a re fortunately ne le ngwana o sharp fela ba kre ba bangwe ba cheeky wa bona so ene be a le sharp fela ka mmotsa and then ka mara kre okay e ya ko dentisting or ko clinicing fela nje and then o explain le problem ya gago and then a kry-a bo dipilisi tse dingwe yana ha ke tsore ke tsa eng because nna re problem ke from inside and what wa bona so a kry-a bo dipilisi ya ba mo fa le bo di-toothpaste tse eng mo then a ba sharp. Doctor, go etsagala gore motho a re like let's just say nna ke a utlwa gore motho so o nkga molomo and then ene ba re nna ke ikutlwe go etsagala gore motho a se ka ikutlwe go nkga molomo. Yeah. Jwang? Go etsagala. If o tlwaetse, you know, o feel gore ke wena and that it's only ga batho ba bua le wena. Times o feel gore maybe go normal. O tswetse jwalo ke monkgo wa gago. Until motho o mongwe a bua le wena. Yeah. But then motho bo mmotsa jwang gore, "Hey man, abuti a rona ke na le bothata man." Wa bona ke rata Style se yeah, so. Yeah. style, yeah. Such a Because good friend. le for rona, for ditšhomi tsa rona, even if re dingaka, a go easy no, yeah, nako tso tsotlhe. Le na le ditšhomi tsa dingaka le di-dentist e le gore na le prima bed breath, motho le dentist. A ke bo ka Okay. tšhomi Ka tsa tšhomi ka tsa ko side-eng. Oh, okay. A ke re ke tšhomi tsa profession. Ne ke batla ho tlhahisa ntho ena. Le buile ka taba ya di-cost. Mmuso o na le di-clinic. Ee, ke. Okay. Re na le di-region tse 5 mo Gauteng, yeah, sa tshupo. And then re ka etsa di-services one tsa go checka meno, go cleana meno, go fila meno, di-falls tsa bonkgono le bana ba yang sekolong. So if batho ba batla thuso, ba ska belegela gore a ba na tšhelete. Yeah, but go na le di-services mo ba ka se di thole mo ditleliniking. Government That's when clinics. yeah, ba ka ya Like usizwe Andile private. FK Nkambule ko Facebook a re o kgethile BR, it's an affordability problem. I would like to go to a dentist for oral hygiene, but I cannot afford it on public hospitals. You book today, they give you a date for next year while it's urgent. Okay, ke na Sandile. Sandile. Go for it. Enye into futhi eyenzakalayo ukuthi ngizo-eda nje ngiphinde ngikhulume nangalokho. Umbuso, I mean i-Department of Health. We also go out, senza ama-outreaches. It's not that kumele sihlale eklinikhi nje silinde ama-patient eze or sidile ngama-appointment kanjalo. Also to reach out to ama-rural areas. Like we go as far as Iporki, I'm not sure if niyazi, ngale kwaseSoweto, Iporki, Bomavala. Yeah, ngiyayibona We go out to indawo enjalo. Si check abantu amazinyo. Then we make ama-referrals to endaweni right or ama-clinic. Before ngikhohlwa. So there's a guy that I know ufaka ama-braces ne since sika grade 8. Maybe sekana 27 manje akakawakhiphi. Uwafaka for how long? Because maybe abanye abantu Or abazi. wafakelani first in the beginning, like nje wafakelani? Yeah, ke o baakanya meno. Oh, yeah? Yeah, if bena se straight ya kopa-kopana. A dula how long? O dula how long ka di-braces tseo? One go dependa gore treatment ya teng o e starta neng. Or if we starta o le monyane, tlo thola gore ha o le jara tse 13, meno a gago a straight. Sharp. But if o e starta late, ke jara tse kae a na le tsone? I think maybe sana le 8 years no. No, 8 8 years, to 10. it's way too long. It's way too long, ne? Yeah, I think go betere gore maybe one ha batle go ya because ba ka mo charge gape, ha batle go Oh. patala, Kgale di dutse. wa bona o dutse di tsona, kapa maybe problem ya gae ne e le serious, because o thola gore one re lokisa meno, two re lokisa le letla the Le jaw. di-jaws, Yeah, okay. so yona e tsaya nako. All right, Yeah. thank you, doctor. Wa jola, Tshepiso? No. How jolly because of problem ya meno, but to fix meno pele or because sometimes it affects. No, like, no, yona e se bothata yona. Okay, cool. Re botse poll question ya rona today e re, do you not go to the dentist because one wa tshaba gore hey mina man or awuna mali yokubhadala ukuyabona othi ah man mina ngikhuliswanga ngiye kwi-dentist, so it's not important. A fear ke 65%, affordability ke 20%, which means batho ba bangata ba afforda. Ba reng bona it's not important, it's only 15%. I like the percentage breakout though. Baba Sabang, it's a more 65, percentage. I know. But let's just go, people. It's for our own good. Anyway. And government, it's very cheap. Ne? Yeah, clinic uyathola usizo Mahala. lo. Mahala Uzoma kanjalo. isikhathi eziningi. All right, next Monday on Shift, we are honoring a legend. Kuyafuneka kube nathi ke uyachekisha uba ngubani na i-legend leyo sizabe si-honorisha. Ha ke tshepa gore today ge o ithutile tse dintšhi ka oral hygiene, and it's very important ukuthi o ska brusha so tje kana le abuti a rona o entse kanje. Bye bye. Sharp.